Família Monsenhor Martinho Lopes, Igreja hamutuk ho governu lokál hala'o preparasaun simu restus mortál preladu Dom Martinho nian iha rezidénsia Lahane Osidental. Preparasaun husi parte Igreja no governu Timor-Leste ba transladasaun restus mortais ba preladu sira bispu Igreja Katólika nian na'in-tolu husi Lisboa, Portugal, mai Timor-Leste, la'o ho intensivu liu, liuhusi kooperasaun di'ak entre governu no Igreja. Ekipa governu Timor-Leste hamutuk ho ekipa Igreja Katólika reprezenta husi Konferénsia Episkopál Timorense, daudaun ne'e iha ona Portugal, atu reforsa koordenasaun ho governu no Igreja Katólika iha Portugal ba prosesu figura boot na'in-tolu ne'ebé atu translada mai Timor-Leste, maka hanesan Dom Jaime Garcia Goulart, Bispu Dili dahuluk, Dom José Joaquim Ribeiro, Bispu Dili daruak, no Monsenhor Martinho da Costa Lopes. Aleinde ne'e, parte família husi Monsenhor Martinho da Costa Lopes nian iha Dili, hamutuk ho Igreja Parókia Balide, Autoridade Munisipál Munisípiu Dili, Autoridade Suku Lahane Osidental mós halo preparasaun iha Monsenhor Martinho da Costa Lopes nia rezidénsia Lahane, atu simu restus mortál preladu nian, atu bele hakat ba iha nia rezidénsia. Liuhusi enkontru, família sira hamutuk ho Igreja no governu munisipál prepara sekuénsia sira ba simu preladu Dom Martinho Lopes nia restus mortál, no mós transformasaun rezidénsia Dom Martinho nian ba futuru sai fatin turizmu relijiozu ida. Família Monsenhor Martinho da Costa Lopes nian, João Lopes, sente kontente no agradese ba Igreja no Estadu hodi realiza programa transladasaun ba preladu Dom Martinho nian mai Timor-Leste. Ami família sente kontente, tanba kona-ba iha urna ne'e prosesu naruk tebetebes. Ne'ebé agora daudaun ne'e, ne'ebé mak ami sente dehan atu mai ne'e, tanba iha ne'e ne'e iha mós servisu hamutuk, família ho igreja, igreja ho mós governu. Hamutuk urna ne'e mai duni kona iha tinan ida-ne'e. Ne'ebé ami família ne'e agradese tebetebes, no kontente tebetebes katak nia ruin ne'e bele to'o duni iha Timor. Sin, ami-nia fatin maka ne'e, ne'e hela iha ne'e mak hodi ba dare, hela iha ne'e maka tun ba Kámara Eklesiástika uluk sei kraik. Sei bun. Amu hela iha ne'e ne'e iha 59, 60. Nia eskola antes duké ida-ne'e. Tanba nia simu ordenasaun ne'e kan iha 1948 iha Makau. Mak mai. Ne'ebé nia eskola antes. Antes ne'e uluk iha ne'e mós ladauk iha semináriu. Eskola uluk ne'e to'o kuarta klase para. La hetan ona. Depois mak husi amu bispu Dom Jaime Goulart mak loke fila fali be semináriu menór iha Soibada, amak foin ba kontinuasaun iha ne'ebá, mak kala iha Maromak hili nia dehan bele sai duni kona katak bibi-atan ida be, prontu, haruka nia ba Makau, iha konsege sai duni ka hanesan amu. Pároku Parókia Balide, Padre Ângelo Salsinha, relata kona-ba sekuénsia sarani sira iha Parókia Balide hamutuk ho família sira sei simu restu mortál preladu Dom Martinho Lopes nian iha loron 5 fulan Setembru, no sei hala'o velóriu no misa hamutuk ho família iha rezidénsia. Misa ne'ebé mak ita tuir ita-ninia oráriu ne'ebé mak ita ohin ita hasai ne'e tuku 3. Tuku 3 ne'e ita hotu-hotu misa ona iha ne'e, iha rezidénsia. Sin, preparasaun sira ne'ebé durante ne'e ita halo ona maka hamutuk ho família, parókia, hamutuk ho autoridade suku, suku Lahane Osidental maka hanesan na'in, hamutuk ho mós suku sira seluk ne'ebé maka ho komunidade sira prepara dalam kondisaun hanesan ohin ita fahe preparasaun misa fatin mak ida-ne'e, depois fatin sira ne'ebé maka amu sira sei troka iha ne'ebá, koru ninian, VIP ninian, iha ne'e tanba fatin iha rai-lolon, ita prepara mós iha tetuk, tetuk mak iha mota. Mota ne'e mak sei akumula ema barak ne'e sei iha mota laran ne'ebá, i bá to'o tun to'o karaik liu, ne'ebé ita fahe fatin komuñaun sira sei bá to'o iha ne'ebá. Entaun, sistema sonoru ne'e mak ita tenke halo saida para hotu-hotu bele partisipa ativu di'ak iha ita-nia selebrasaun sira. Família no komunidade hamutuk ho igreja no governu munisipál, liuhusi enkontru ne'ebé realiza iha rezidénsia Monsenhor Martinho Lopes nian, deside transforma rezidénsia Dom Martinho Lopes nian sai fatin turizmu relijiozu ida ho Jardín Ekolojia Dom Martinho Lopes. I fatin ida ne'ebé mak ita hamriik daudaun, fatin ida-ne'e maka rezidénsia ba Dom Martinho nian, nia moris fatin, nia eskola, to'o sai amu ne'e. Fatin ida-ne'e agora daudaun ita prepara hela para iha dia 5 iha atividade vizita. Nia urna rasik sei mai iha ne'e, sei halo misa. Halo misa iha ne'e ho komunidade sira, ho família tomak. Fatin ida-ne'e sei sai mós hanesan fatin istóriku ida, ke ohin família sira rasik ho komunidade sira iha ne'e, sira hotu-hotu deside katak naran ne'e naran Jardín Ekolojia Rezidénsia Dom Martinho Lopes. Ne'ebé fatin ne'e naran hanesan ne'e, aban-bainrua sei loke ne'e, loke ba ema hotu-hotu, joven sira, ba sarani sira hakarak mai iha fatin ida-ne'e, hotu-hotu bele mai, mai halo orasaun, tanba ohin amu rasik mós hatete ona dehan katak fatin ida-ne'e sei hanesan fatin relijiozu ida ba amu rasik, fatin nia rekeña ne'e, fatin nia roupa sira ne'ebé mak uluk hatais ba halo misa, sira-ne'e hotu-hotu sira tau iha ne'e. Monsenhor Martinho da Costa Lopes moris iha Laleia iha fulan Novembru tinan 1918, no mate iha Lisboa iha tinan 1991. Oan husi António da Costa Lopes no Isabel da Costa Lopes. Programa transladasaun restus mortais preladu na'in-tolu ne'e sei sai nu'udar momentu istóriku ba Igreja Katólika iha Timor-Leste, liuliu tanba sei halibur fila fali iha Katedrál Dili líder sira igreja nian ne'ebé iha kontribuisaun importante ba istória evanjelizasaun no dezenvolvimentu igreja iha Timor-Leste. Jacinto Fuca, Marcos Xavier, GMN.